Chescj a son i predis e i levits che a son tornâts cun Zorobabel, fi di Sealtiel, e cun Giosuè: Seraie, Gjeremie, Esdre, Ananie, Maluc, Catus, Secanie, Recum, Meremot, Ido, Ghineton, Abie, Miamai, Maadie, Bilghe, Semaie, Joiarib, Zedaie, Salu, Amoc, Celchie, Zedaie. Chescj a son i sorestants dai predis e dai lôr fradis sot di Giosuè. Levits: Giosuè, Binui, Cadmiel, Serebie, Jude, Matanie, che al veve insiemi cui sei fradis l'incaric di tignî sù lis cjantis dai lauts. Babuchie e Uni, lôr fradis, a jerin in face di lôr, daûr la volte dal lôr servizi. Giosuè al à vût Joachim, Joachim al à vût Eliasib, Eliasib al à vût Joiadà, Joiadà al à vût Gjonate, Gjonate al à vût Jaude. Chescj a jerin i predis sorestants des fameis dai predis sot di Joachim: de famee di Seraie, Meraie, di chei di Gjeremie, Ananie, di chei di Esdre, Mesulam, di chei di Amarie, Zuan, di chei di Maluc, Gjonate, di chei di Sebaie, Josef, di chei di Carim, Adne, di chei di Meremoi, Celcai, di chei di Ido, Zacarie, di chei di Ghineton, Mesulam, di chei di Abie, Zicri, di chei di Miniamin, di chei di Moadie, Pitai, di chei di Bilghe, Samuel, di chei di Semaie, Gjonate, di chei di Joarib, Metanai, di chei di Zedaie, Uzi, di chei di Salu, Calai, di chei di Amuc, Eber, di chei di Celchie, Casabie, di chei di Zedaie, Netanel. I levits a forin segnâts rivuart lis fameis sot di Eliasib, di Joiadà, di Zuan, di Jaude, i predis sot dal ream di Dario il persian. I sorestants des fameis dai levits a son segnâts dai libris des cronachis fintremai dal timp di Zuan, fi di Eliasib. I sorestants dai levits, Casabia, Serebie, Giosuè, fi di Cadmiel, insiemi cui lôr fradis, che a jerin in face di lôr, a vevin di cjantâ cjantis e lauts, une volte par om, seont l'ordin di David, om di Diu. Matanie, Balbuchie, Abdie, Mesulam, Talmon, Acub, Gerim, a jerin i puartidôrs e a fasevin la vuaite tai depuesit des puartis. E vivevin sot Joachim, fi di Giosuè, fi di Josadac, e sot di Neemie, il governatôr, di Esdre, predi e scriturist. Pe dedicazion des muris di Gjerusalem si mandà a cirî i levits pardut là che a jerin, par fâju vignî a Gjerusalem, par fâ la dedicazion cun gjonte, cun cjantis, cun sun di covertoris, di sarpis e di citaris. Dut il trop dai cjantôrs si dè dongje dal distret ator di Gjerusalem, dai borcs dai Netofazis, di Bet Balgalbe e dai teritoris di Ghebe e di Amzavet, par vie che i cantôrs si vevin fat sù lis borcs ator di Gjerusalem. I predis e i levits si smondearin, e a smondearin il popul, lis puartis e lis muris. Alore jo o fasei montâ su lis muris i sorestants di Gjude, e o dei dongje dai grants coros. I prins si invià a man drete su lis muris, de bande de puarte dal Ledan. Daûr di chest coro e cjaminavin Osee, mieç dai sorestants di Gjude, Azarie, Esdre, Mesulam, Gjude, Beniamin, Semaie, Gjeremie, che a jerin tal coro dai predis, cu lis trombis, Zacarie, fi di Gjonate, fi di Semaie, fi di Matanie, fi di Michee, fi di Zacur, fi di Asaf, e i sei fradis, Sesemaie, Azarel, Milai, Ghilalai, Mai, Netanel, Gjude, Cananai, cui struments de musiche di David, om di Diu. Esdre, il scriturist, al cjaminave denant di lôr. Rivâts li de puarte de fontane, a lerin sù a dret pe scjalinade de citât di David, cu lis muris, plui indenant de cjase di David, fintremai a la puarte des aghis, a soreli jevât. Il secont coro si invià a man çampe, e jo o levi daûr, cun chê altre metât dal popul, su lis muris, passant di là de Toresse dai Fors, a lâ indenant fin al Mûr Larc. Po, passant di là de puarte di Efraim, de puarte Viere, de puarte dai Pes, de Toresse di Cananel, de Toresse Mee, a rivà fin a la puarte des Pioris. Il coro si fermà su la puarte de preson. I doi coros si fermarin te cjase di Diu. Ancje jo o fasei compagn, cui mieç magjistrâts che a jerin cun me, cui predis Eliachim, Maasaie, Miniamin, Michee, Elioaie, Zacarie, Ananie, cu lis trombis. E Maseie, Semaie, Eleazar, Uzi, Zuan, Michee, Ezer, i cjantôrs, e fasevin sintî la lôr vôs, e Izarchie ju dirigjeve. In chê dì il popul al ufrì un grum di sacrificis e si indalegrà, parcè che Diu i veve dade grande gjornade. Ancje lis feminis e i fruts si indalegrarin, e la ligrie di Gjerusalem si sintivile di lontan. In chê volte, un pôcs di oms e forin metûts sorestants des stanziis che si ingrumave lis ufiertis, lis primiziis, lis decimis, par che si cjapàs sù des tignudis de citât la part che ur tocjave par leç ai predis e ai levits, parcè che i gjudeus e jerin contents di viodi a funzionâ i predis e i levits. Lôr e proviodevin al servizi di Diu e al servizi des purificazions, come che a fasevin par altri i cjantôrs e i puartonîrs, seont il comant di David e di Salomon so fi. Parcè che par vieri, sot di David e di Asaf, e jerin i prins cjantôrs e a davin sù cjants di laud e di ringraziament a Diu. Dut Israel, sot di Zorobabel e di Neemie, al dave ogni dì lis punizions a che a vevin dirit i cjantôrs e i puartonîrs. Ur dave ai levits lis robis sacris, e i levits ur davin ai fîs di Aron lis robis sacris che a vevin dirit lôr.